IFM News. Police Report. Idol Dennis, good morning. Please come in. Yes, good morning Idol Bernard na nabusatan iti damo nga disgrasya iti Lawag City hababaen datoy panagabaliktad iti may isang pick up iti bypass road iti barangay Pasyukan iti iliti Bacara Ilocos Norte. Iti pick up Idol Bernard ket namuan nga gapo iti may isang resto bar iti barangay Buyon, yung edita agawid dan iti bypass ket no overshot datoy driver iti kurbaan apaset iti kalsada dinungpar na datoy traffic sign aging ganang anatnag iti kataltalunan wenno kapagayan kas makita datoy picture Idol Bernard ket nagbaliktad datoy pick up aking aton datoy karay na nga sumeten iti panang rescue dagiti rescue team agraman kini Bukala Junior Pariñas takaroban na lang mismo dati nakapasamakan iti disgrasya namuan nga sa bulugit dua dagiti pasero dagitoy nga dagiti pick up nga nakuan iti resto bar ket nitaray iti duma iti Grasma idinto iti duma iti nitaray iti RHO. Ti driver datoy pick up nga nang maneho Idol Bernard nga ni Brent Nolda Agas nga agton di 21 nga taga barangay Pandan Barit Davao City saan nga nasugsugatan awan sugat na Idol Bernard. Ngayon dito Hanapin natin na Idol Dennis. Agas. Brent Agas. Okay? Wen nga taga barangay Barit awan iti sugat na idinto dagiti walo kadagiti paseros na nitray ti Grasma ket upat pinapasero itinataramet iti Arechio iti Bacara Ilocos Norte go pa lang iti sinagabada nga sugat naman nga nakainom dati driver Idol Bernard agalas sa 4 iti agsapan iti uno iti nabusatan nga iti piyes na tlawag iti disgrasya iti Buyon Bacara Ilocos Norte ket agapuda iti Planaxis bar and grill and restaurant Okay. ida agawid dan kadatoy pagluwar da siguro nanartaros kadatoy bypass ida ikurbana isamaten ti padong parangay muna datoy traffic sign aging ganang natnag da iti kapagayan Idol Bernard. Namon toyo nadaten din sa kasaad da iti paseros datoy nadakam. Ay apa duda? Idol Dennis kadwa ni dati Brent. One estudyante duma Idol Bernard aduda bale 12 dati paseros Ala. nga naglo one amugit siyempre dagit Friday night laban naman sigala laki dito bayatan wala tawag happy nag Friday night yung idiagawid ay disgrasya maten dati ay napasamak kadakwada Idol Bernard. Ay, apo. Nagdigiti na ganakan, di kada nagnervyos dan atatan. Huwag nga ro, alas 4:30 in the morning, hindi mapasama talaga nag-overnight di dyan no ararigem. At dagawid dan, isumeten iti panakadisgrasya tatangamin, dati driver ket under influence of liquor. Kahit asa nakainom, ang kondisyon na agmaneho, waka sa balit na ipaddak na wano hindi kita nabula ka siguro magita ng kita traffic sign iti madungpar na Idol Bernard tano alam na iti location iti nagapuan dagit iti kalsada ket diretso lang iti jay apag luwar na iti bypass jay and overshooten Idol Bernard nardaros beten iti kapagayan. Nako. Okay? Okay, iti sabali pa nga bangir agpapan ka rito ang pa iti may nga suspect nga pasama ka pamaltog idi uno met ijay iliti Badok Ilocos Norte ni biktima ni Fernando Baldugo
Magtawag 50 kita may sa karpintero, Wow. iti napaltupaltugan, iti paltugan at sangmanan di pagtingan, iti kabaray na. Nakarecover iti PNP, iti caliber 45, na bala, iti mismo nakapasamakan iti krimen. Kung nati PNP, awang pa iti medyo nga suspect kung sino iti ng paltok, ito yung biktima, iti biyang iti pamilya na, Idol Bernard, awang tamo damit, nakaririri, dahil ito nakamatatang biktima. Kung nati PNP, i-review da aming CCTV, nga da iti laulaw iti barangay, sabi ko siya ma-identify mo sino, tigin aramid kila ito pan nakapaltog-paltog ni Baldugo, iti mismo sangwanan, iti pag-Tainanda, iti barangay na po, Badog, Ilocos Norte, iti napanal daw, Idol Bernard. So iti agdama, na nakatutok pa lang iti investigation, para pa lang iti follow-up investigation da, iti deto yung nga napasamak. Iti nagpatnan, Idol Bernard, awan ti ni-record na untoward incident, iti PNP as of now, malaksid lang no, iti late tatang, sumarik into madamdama, manipod mismo iti Ilocos Norte Police Provincial Office, Idol Bernard. So itagdama tuloy-tuloy na tamat iti panag-monitor iti biyang iti PNP, kada ito'y panag-fiesta, iti Lawag City nga iti isang ratatang schedule of activities iti kadal daw iti syudad iti Lawag iti schedule ratang daw iti norabik at iti panagliliwa manen iti park music at the park alas 7 iti norabi iti pan-schedule na dati alam naman iti manggigan nga kang kanta iti plaza, iti siyad tilawag. Tibiyang ti PNP, tulo-tulo tamat, hindi pa nag-monitor, iti kadal daw, para palang kalatoy towns, iti Pamulang Festival, iti Lawag City. Damang palang manipod na mismo ti PNP, Idol Dennis Gabriel Alipio, Tata, RMN. IFM News. Police Report. Police Report.